Kasalehda ieias kaping medek ong kupwur koaros me kak en kanekehla sahsi, kanekehla sahsi, ehupene nan sounpwong. Kasalehda silepen mwomwohdiso de luhluke koaros ong sahsi kaudok men wiawi sang mesen lakapw ala lel rahn sapwung. Ngehi luke sahsi unek en uhda pahn kupwuren Kauno. Na koul namba 10, sahsi kapakap, na sang rehn sahsi Wahnpoaron Pet. Anahn en Sahsi Kaun Sises Krais, limpoak lapalap en Sahsi Krais, oh Sahsi Luhpin, Re pilpilla. Sounkowa, ma pahn pere pwurda. Kalahngan en kumwail tohn, ngehi kapingkihda iang souwas. Oh kumwail sohte, me pwurehng kapwurehng sakaradahn wahu, kaping pahn pwurehng sempesas koaros. Oh ni sempesas kei, ni sempesas koaros. Ni kapwaiada sasi kaudok en rahn. E pwainene konehng, oh sasi en kahrehda luhk sang rahno. Konehng en kin kapakap sang kaman wiawi sasi koaros. Mehlel sasi en doulahng nan wehi sarawi. Konehng sasi en kapakap sasi pwihn mehn seiloak. Pwilikin sasi pwihn mehn mwomwohd. Meleilei, soanamwahu, onopek en sempesas koaros en kaman pwilikin sasi nan sasi koaros. Sasi en doulahng nan. Pwe me pekihda sasi pwihn meleilei, soangen mahs nan sehr de sasi luke, sasi senior pastor, en kakan weliandi sasi de kapakapkihdi sasi koaros. Sasi en kakan ahneki popohl, soanamwahu en sempesas koaros. Nan sasi en idek, de nan sasi en pwaisek kasamwo. Kalahngan en kumwail, ansou me. Popohl en Easter mwahu ong kumwail. Ohl, lih, rasehng. E sansal nan sasi sakaradahn chairman mwomwohdiso, de kak paisek sakaradahn Samsonkowa. Me konehng en mie kapakap, blessing en wiawiong sasi Oni. Pwe ngehi kamehlele, pak sasi Oni me anahne kapai en Kauno. Nan doadoahk me sasi en doula loale, anahnepen sasi alehdi manaman, alehdi sawas en Kauno en pwilik sasi Oni. Audi pein irasi pil me pidek, me seiloakla, pidohsang nan, ahpw sasi men ketiket, de kesikesamo, de doadoahk en Easter. Me inenen kesempwal mehlel, irasi pilipil nan sasi mahsen pwihn rahno, me wihk sarawi, me wihko sepida rahno. Wihk sarawi. Ahpw dahme keieu kesempwal en sarawi? Pwe emenemen kisas, emenemen kisas en ahneki mour sarawi. Dahme kisas en wia nan ansou me mehn samwalahr, mehn mahs mwomwlahr, rahnwet, kapw. Pwihn kesamwohdo. Ketidohn pahn powehdi de ahneki roson de matala pwe komwi de ngehi. Sangin pwe sasi Oni, ngehi men pekihda rehmw sasi pwe ngehi tepin men wauneki kawasi Oni, me sasi koaros men doadoahk. Mwomwohdiso, mwahngih men doula. E sansal pwe sasi senior pastor, Wahnpoaron Sose, e werek. Sounkoa Soster, e werek. Rahn ala pwuraki. E sasi Wahnpoaron Peni Moses, e werek. De pahn Sounkoa Gordon Hori, e werek. Rahn waki, waki sasi, wahla dien, mwomwohdiso dien. E sansalong sasi pwe sasi Wahnpoaron Peres, Petrus, e werek, pwilikihla Sounkoa Nelson Hori. Rahn waki sasi wahla kapwunehng nan senteren nan, nan nan mwomwohdiso. E sasi Wahnpoaron Bruce, de pahn e werek. Sounkoa Josie, Joseph. De mwomwen pwe e soh werek. Rahn wahla sasi mwomwohdiso Tiklehso. E sasi Wahnpoaron Nicholson Salmon, e werek. De pahn Sounkoa Dengkeson Johnson, e werek. Rahn waki sasi wahla nohnohn mwomwohdiso Pohnpei. E sasi Wahnpoaron Sonasin George, e werek. En pasehn Sounkoa Pedro Petrus, e werek. Rahn waki sasi wahla pohn ahl me mwahu. Irahsi en seiloak wasa welwelen kisasi. De pwe kisasi mihmi minimine, ngehi men wauneki kamwahsi en minimine, a kumwahsi wadawad. Nan sasi mwomwohdiso, en kasamwo Easter. En kasamwo sasi wahnpoaron wenemen me nan wahnpoaron sang Rohnkiti, Frederick Albert. Ih me chairman ira wahnpoaron me nan. Wahnpoaron Billy Medea sang Koraki. E mwomwen pwe kairdo, kasehdo sansal pwe ih me mwomwen pwe e minimine taimo. En sewese kakahlen ah sasi de senior pastor en Koraki, Juda Paina, me welian ahdo me nah wihko, minimine rehmwahu. Committee en mwahu nan sasi Pohnpei. Wahnpoaron me secretary, me manokehla. Peter Cheika. Wahnpoaron Cheika, pwe ih me nan sang secretary. Wahnpoaron James Ramo, Jimmy Ramo, me sang Lolon, weliandi Robinson Jack, ira me nan. Wahnpoaron Todd Joseph, sang mwomwohdiso en Kansas City, Maine, kasikpe, kasikpe, pwe kasikpe William, lel taimo. En lel, en kasansalong sasi la, iei en minimine sasi. En pwil sewese sasi me. Sasi kapkapin depwa, ira en minimine ruk. Pwe kaseli. De kamwahsi me minimine pwe ih kesempwal, pwe kamwahsi me kasalehda kupwur mwahu en sasi mwomwohdiso. Kaping en wiawi en kamwahsi. Sowen pwihn kei, Soster, Sounkowa Soster eh werek, Sounkowa Denison eh werek, Sounkowa Ase, Sounkowa Josie, Sounkowa Nelsiro eh werek, Elder J. Robert eh werek, Souleng John Toby, Souleng Nelsiro George Junior, Souleng Ryan George, Souleng Joseph Obed, Leoti Melissa Joseph, Leoti Asepen Dewey, de Souleng Nelsieno Joseph. Ira men sowe pwihn keieu, de ira men wiawi ira kak en kasamwohdo sasi sahi lakapw.